Buenas noches, bienvenidos todos ustedes, nuestras invitadas del día de hoy, Angélica Arreola y María Teresa Galás. Este 5 de junio del año 2024 nos hemos reunido para homenajear con la lectura de los textos del escritor de Bolivia, Javier del Granado. Don Francisco Javier del Granado y Granado nace en Cochabamba un 27 de febrero de 1913 y muere un 15 de mayo de 1996. Fue poeta laureado e hijo predilecto de Bolivia. Hoy hablaremos de él. Les damos la cordial bienvenida a todos ustedes. La revista Poetas Sin Fronteras y la Red de Poetas del Estado de Veracruz se complace en saludarlas y también a nuestros seguidores en nuestras redes sociales. Vamos a iniciar nuestro evento con la maestra Angélica Arreola. Hola, buenas noches a todos. Soy Angélica Arreola Medina. Soy originaria y vivo en la Ciudad de México. Esta noche soy orgullosamente poeta sin frontera. Me da gusto que hablemos de un poeta en México no tan conocido, un poeta boliviano que se llama Javier del Granado. Sus poemas se distinguen por hablar mucho de la naturaleza, ya que él nació en la provincia de Cochabamba, en Bolivia, y falleció en la misma ciudad. Entonces, la naturaleza en esa provincia le proporcionó mucha de la inspiración. Él, hijo de Félix Sá del Granado, quien también era literato, este, pues digamos, le heredó también este gusto por la literatura. Él promovió la literatura con los Juegos Florales que inauguró en 1946 y a partir de los Juegos Florales de La Paz en 1943, entre otras cosas. Voy a leer uno de estos poemas que son un soneto, los cuales escribió mucho, que se llama El médico de la selva. Dice, como el dulce rabí de Galilea, con la sonrisa iluminó la infancia y derramó de su alma la fragancia sobre la humilde gente de la aldea. Su espíritu en el éspero aletea, su corazón palpita en nuestra estancia y su mano a través de la distancia la plata de la luna espolvorea. San Vicente de Paúl y San Francisco transmigraron a su alma consagrada, a cosechar espinas en el risco. Junto a la cuna a meditar lo he visto, se cuajaba de estrellas su mirada, cuando pedía lo imposible a Cristo. Entonces, metáforas muy bellas en este soneto perfecto. Gracias. Muchas gracias, maestra Angélica. El bate boliviano logró reconocimiento amplio, recibiendo una multitud de premios nacionales e internacionales. A lo largo de una carrera de más de medio siglo, le fue concedido el premio Rubén Darío, máximo galardón de las letras nicaragüenses. La Universidad Nacional Mayor de San Marcos le adjudicó el premio César Vallejo. La Universidad Mayor de San Simón y la Universidad de Arizona le rindieron homenaje, invistiéndole con doctor honoris causa. Vamos ahora con María Teresa Galás. Sí, buenas noches, Ramón, buenas noches, Angélica, compañeros de letras, y buenas noches a las personas que amablemente nos escuchan. Esta noche tenemos el privilegio, pues, de hablar de este poeta boliviano que, como decía Angélica, pues, tiene unas figuras, tiene unas imágenes, tiene unas metáforas muy hermosas. Tengo un poema que se llama La montaña, en donde usa algunos vocablos, a diferencia del poema que se acaba de leer,
de origen quechua y aymara. Voy a explicar nada más el significado de la puna. La puna es una palabra de origen quechua que se refiere a las tierras altas que son próximas a la cordillera de los Andes. Esto lo explico porque, por ejemplo, en México desconocemos estos vocablos. También se dice puna de una extensión grande de terreno, raso y yermo. Este vocablo se usa en todos a partir de Perú, Uruguay, Chile, Bolivia, Argentina. Otro vocablo de este poema que voy a leer son las pucaras. La pucara es una voz quechua también y se refiere a unas fortalezas que construían cada determinados metros en unas alturas pues más o menos estratégicas, unas fortalezas que tenían unas paredes muy gruesas que construían los indígenas y a estas paredes muy gruesas se les llamaba pircas, que es otra voz quechua. Entonces, las pucaras son estas fortalezas que se van distribuyendo a lo largo de las alturas de las montañas, obviamente con fines defensivos, ¿no? Y estratégicos. Y finalmente el vocablo pututo, que se refiere al pututo de la luna. Este vocablo es un vocablo aymara que se refiere a el pututo es un instrumento de cuerno de buey que se usa, bueno, que se toca, ¿no? Y que se usa para convocar a una reunión, pero también puede ser la concha del caracol que se usa como trompeta. Entonces la pututa de la luna, pues es esta especie de, ya sea como cuerno de buey o como el caracol. Y quiero recordar nada más que también el caracol aquí en Mesoamérica y entre los mexicas, entre los mayas, entre otros varios grupos de Mesoamérica también se usaba como instrumento musical. Entonces doy lectura y bueno, finalmente, bueno, los aymaras son este grupo étnico muy abundante, sobre todo en Perú y en Bolivia. Voy a dar lectura a este poema que se llama, es también un poema perfecto, un soneto perfecto, que se llama La montaña. Y dice así: flagela el rayo la erizada cumbre, el huracán en sus aristas choca y arranca airado con la mano loca su helada barba de encrespado alumbre. Rueda irisado de bermeja lumbre el turbión que en cascada se disloca y hunde a combazos la ventruda roca para que el oro en su oquedad relumbre. Bate el cóndor tajantes cimitarras y arremetiendo al viento de la puna, estruja al rayo en sus sangrientas garras. Reverberan de nieve las pucaras y soplando el pututo de la luna, se yerguen en la cima los aymaras. Entonces tenemos aquí una descripción de una tormenta en las montañas verdaderamente magistral. Tanto por las figuras a nivel de la vista, como también a nivel del oído, ¿no? Como retumban, como cae la tormenta, etcétera. Gracias. Muchas gracias, maestra María Teresa. Sabemos que fue coronado con laureles de oro por los gobiernos de Bolivia y Filipinas. Además, premiado en Juegos Florales, como lo decía la maestra Angélica Arriola. Miembro extranjero de la Academia Francesa, caballero Gran Cruz de la Orden de Isabel la Católica, comendador de la Orden del Cóndor de los Andes y de la Orden de Educación Boliviana. Así era nuestro amigo Javier del Granado, poeta boliviano. Vamos ahora a dar lectura a un poema que se titula El médico
No, perdón. Se titula El Valle. A ver, déjenme ver que por aquí está. Bueno, mejor vamos a continuar con la maestra Angélica Arreola mientras aparece por aquí ese poema que les iba yo a dar lectura. Maestra Angélica Arreola, Sí, adelante. sí, claro. Seguimos con Javier del Granado. Quisiera comentar, además de los premios que obtuvo en Bolivia, sobre todo, bueno, que te escribió fundamentalmente poemas, entre las cuales destacan Rosas Pálidas, fue la primera en 39, Cochabamba, la región de donde provenía, Evocación del Valle, La Parábola del Águila, del crepúsculo y el alba, Romance del Valle, Pueblo de Azares y Cantares en 1989, que fue el último. Voy a dar lectura ahora a un romance, el romance que cultiva aquí, pues es como la estructura de todo romance, que es en octasílabos, en este caso de 16 versos, que también tienen rima en los versos pares. Y un romance que es también un cantar de gestas épico, que en este caso se lo dedica al general Don Esteban, un personaje de la historia. Entonces es Romance del Héroe. Oh general Don Esteban, honor y pres de la historia, canción de guaño serrano que en los charangos retoña. Tu nombre llegó a nosotros, cuajado en sangre de coplas, y floreció en la garganta silvestre de las palomas. Fue en esta tierra morena donde las quenas, sollozan, y el sol que dora las mieses canta en las tiernas mazorcas, donde tus manos forjaron aquella hueste gloriosa que socavó con sus huesos los fuertes de la colonia. Ríos de sangre brotaron del corazón de las rocas y el fuego del exterminio redujo a escombros las chozas. Fue ruda y larga la guerra, mas la raigambre criolla medró en silencio de cruces como las jarcas coposas. Y cada rama fue en brazo, y cada brazo un patriota. La Virgen de las Mercedes perdió sus dedos de rosa por restañar las heridas donde los sables se embotan. Y los caudillos del pueblo fueron izados en la horca como banderas de triunfo que en el arco iris trémulan. El alba cegó las mieses con su guadaña de alondras, sembrando polvo de luna sobre la augusta memoria de aquellos hombres bravíos que armados de sus picotas cavaron el horizonte para que alumbre la gloria. Ay, general Don Esteban, flor de charango y paloma, qué duros vientos soplaron sobre esta tierra de auroras, cuando los guauques bizarros tiñeron en sangre roja la copa de los chilichis que incendia el sol de Viloma. Pero jamás tu alma grande se doblegó en la derrota, y vencedor o vencido, fuiste el Quijote de aroma, que acicateando a su potro, que ante el nevado resopla, contra un molino de viento, trizó su lanza ilusoria. Porque los hombres del valle, hechos de arrullo y de roca, son fieros como el torrente que se desborda en las lomas, y altivos como las cumbres, donde los cóndores moran. Las nubes se disiparon en un airón de gaviotas, prendiendo unas de leyendas sobre las viejas casonas de la romántica villa que la retina asoma, con sus balcones labrados y sus callejas tortuosas, donde creciste, aguilucho de la insurgencia criolla, enmadejando horizontes en tus pupilas indómitas. Tu espada talló en los riscos el himno de la victoria, y urgidas de primavera reflorecieron las lomas bajo el resuello del viento que los capullos deshoja para enflorar el sendero
por donde marchan tus tropas. Porque esta patria que amamos, hecha de fuego y aurora, nació a los senos brutales de las mocitas criollas, y es hija de esos guerreros, tiznados en sangre y pólvora. La selva meció tu sueño con el rumor de su fronda, y destrenzó de crepúsculo su cabellera olorosa, sobre el fanal de luciérnagas, donde tus restos reposan. El tiempo pasó descalzo sin dejar musgo en tu fosa, y es a través de los siglos que se agiganta tu sombra sobre la América libre que te bendice y te invoca como el más bravo caudillo de los que ilustra su historia. Oh general don Esteban, espada de los patriotas, bayuno de pura sangre, tallado en fibras de roca, tu imagen de alto relieve quedó acunada en la aurora, y hoy, como ayer, en el alba, cantan campanas de gloria. Muchas gracias. Bien. Gracias, maestra Angélica Arriola. En forma conjunta con Víctor Paz Estensoro y otras figuras, en 1942 fue del Granado uno de los fundadores del movimiento nacionalista revolucionario, partido que de una u otra manera ha llenado gran parte de la historia de Bolivia. Al propulsar la Revolución Boliviana de 1952, nacionalizó las minas de estaño, decretó la reforma agraria e instauró el voto universal. Cuando era candidato a diputado por el Movimiento Nacionalista Revolucionario, se retiró de la militancia política después de un intento de asesinato en su contra en plena campaña electoral. Cruento episodio que sirvió para confirmar su vocación de escritor y lo impulsó a dedicarse en exclusiva a la creación literaria y a su amor por las letras. La Casa Solariega, un poema de este gran escritor Javier del Granado, que dice así: mordiendo la granítica quebrada se yergue la casona solariega, alba de sol, con la pupila ciega y su techumbre de ala ensangrentada. Con rumores de espuma la cascada, sus vetustas murallas enjalbega, y en luminoso tornasol despliega su cola el pavo real de la cañada. Su arquitectura colonial evoca la altiva estampa de un hidalgo huraño que vivió preso en su cabeza loca. Un gran danés en el portal pradea y se desborda el mugidor rebaño atropellando la siguiente aldea. Vamos ahora con María Teresa Galaz. Muchas gracias, Ramón. Voy a dar lectura a otro poema que se llama El lago. Y aquí, bueno, solamente, no, creo que no tiene en este poema no hay palabras de origen quechua. Pues lo único que no hay ninguna palabra de origen quechua. Solamente llamo la atención otra vez sobre las figuras, sobre las metáforas, sobre todo las imágenes y bueno, el espíritu que había llamado épico Angélica en un principio, que se ve al final de este soneto, llamado El lago. Sobre el terso cristal de malaquita que aprisiona el soberbio panorama, el carcaj de la aurora se derrama y el bridón de los Andes se encabrita. Su ala de nieve la leyenda agita, muerde las islas una roja llama y de la ola el sonoro pentagrama el hachazo del viento decapita. Sofrena el sol su cuadriga en el lago, salpicando de lumbre los neveros, y en el lomo de fuego del endriago emergen de la bruma del pasado la sombra de los incas
y guerreros bajo el palio de un cielo constelado. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra Tere. Javier del Granado se le conoce también como el poeta de la Revolución Boliviana. Profundamente convencido de los principios de la época, supo combinar el nacionalismo revolucionario con el profundo catolicismo que lo guió toda la vida. Y ya para terminar, comentamos que su fallecimiento fue marcado por 3 días de duelo nacionales y su funeral un evento estatal. En su memoria, Bolivia ha dedicado una plaza y 2 avenidas, la más extensa de la ciudad de La Paz, y develado un monumento en su honor. Poetas sin Fronteras se Perdón, no sé si puedo leer todavía un poema que Claro que sí. tenía yo aquí. Adelante. Sí, claro que sí. Sí, se llama El Valle, y nuevamente pues es esta conexión con la cuestión de la patria y la conexión con el campo también. Se llama El Valle. Embosado en su poncho de alborada, la lluvia de oro el sembrador apura, y el cielo escarcha la pupila oscura del buey que yergue su cerviz lunada. Bajo el radiante luminar caldeada de agua clara, la tierra se satura, y la mano del viento en la llanura riza de sol la glauca marejada. Cuaja el otoño las espigas de oro, y las mositas en alada ronda vuelcan su risa en manantial sonoro. Se curva el indio, y en su mano acuna de unas de mieses la cabeza blonda, que ciega la guadaña de la luna. Y tenemos nuevamente esta figura de las mositas, las muchachas que están en la ronda. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra María Teresa. Y fíjense que también Javier del Granado disfrutaba enormemente con los olores y sabores que le ofrecía el campo. Y el contacto con la naturaleza y la vida campestre tuvieron mucha influencia en sus obras, que combinan la ambientación épica y crónica histórica con los temas rurales e indígenas. Sabemos que el fuerte uso de idiomas autóctonos, principalmente del quechua, que es la lengua ancestral de los incas, a raíz de la preocupación temática por el pueblo y el paisaje del terruño en el que había nacido, así como por los cultivos de las formas métricas y la intensidad y brillo de sus sonetos y romances, su producción poética ha sido comparada con la obra del humanista mexicano Alfonso Reyes. Vamos a recibir a nuestra compañera Silvia Aquino. Adelante, maestra. No sé si estoy entrando. Adelante, le escuchamos y la vemos. Buenas tardes desde Xochimilco, con mucho afecto para Poetas sin Fronteras. Habiendo leído un artículo de el nieto del poeta del que estamos hablando ahora, de nuestro poeta Javier del Granado, este nieto es un abogado que trabaja aquí en el Instituto de Investigaciones Filológicas e hizo un artículo muy bonito en torno a las figuras de López Velarde y de Granado y de este poeta. Entonces, lo que quisiera solamente señalar es que para López Velarde y también para Del Granado encontramos efectivamente la orfebrería de la palabra y sobre todo del verbo. Pero por su parte, para nuestro autor mexicano, creo que encontramos allí en él un claro catolicismo para los dos nacionalismos, pero en López Velarde encontramos una representación muy íntima de personajes y figuras históricas, mientras que en Del Granado encontramos efectivamente un enfoque bastante épico y bastante mítico en algunos momentos. Yo quisiera leer ahora un romance que pues evidentemente es de la época
de principios de las revoluciones, de la Revolución Mexicana, también, y de nuestro poeta, que recuerda este romance de la niña ausente, que recuerda a García Lorca. Y dice el texto así, dice, fue en esta tierra bayuna, cantar de sol y payuaro, que desgranó mis romances al pie del Ande nevado. Cuando surgió en mi camino sobre los cursos preñados, aquella niña de ensueños, aurora y flor de mi pago, que deslumbró mis pupilas y puso miel en mis labios, embelleciendo mi vida como un paisaje serrano. Por ella me hice poeta y amé en sus ojos sombreados la lumbre de las auroras y el vuelo azul de los astros que cantan al sur supremo bajo el fanal del espacio. Fue nuestro amor un idilio de tierra ardiente y riacho que floreció en el arroyo de los ulinchos montaños, cuando mis manos sedientas de eternidad restrenzaron el oro de los trigales sobre sus hombros de nardo. Sentí en su cuerpo de mieses calor de predio sembrado, piar de nido en su boca, amor de madre en sus brazos, y acariciando en las lunas el fruto recién logrado, canté a mi valle nativo con voz de gleba y charango. Canté la agreste belleza de los paisajes serranos, la espuma de los terrenos, de los torrentes, la sierra parda y el llano, la nieve de las montañas y el latigazo del rayo, que enciende los horizontes en fulgurar de topacios. Canté las fiestas aldeanas y las faenas del agro, donde los rudos labriegos encallecieron sus manos, agavillando en las eras la mies cuajada de granos, que suplicó en los quebradas el trino de los chihuacos. Canté a las mozas de Colpa, a los varones de Siaco, que medran en los breñales como las plantas del cacto, sorbiendo el cielo en sus ojos y la poesía en sus labios. Canté la vida de Ayuyu, himnos de sol y trabajo, que arracimó las estrellas en el clarín de los gallos. Y hundí mis pies en los surcos como las raíces de un taco, para observar en su médula el alma del pueblo indiano que floreció en el ramaje de las cantutas del lago. En fin, canté los crepúsculos, el cielo azul, el regato, la lumbre de la encañada y el canto en flor de los pájaros, porque en mis venas bullía la sangre de mi terrazgo y el madrigal de ternura que me brindaron los labios de aquella niña de ensueños, aurora y flor de mi pago. Pero no quise el destino que continuase cantando y vi quebrarse su imagen en el cristal del remanso. La vida se me hizo triste, sentí el vacío en mis brazos, dolor de ausencia en mis ojos, sabor de hiel en mis labios. Y anonadado y doliente quedó mi ser meditando en las miserias del hombre, polvo de luz y de átomo, que hizo inmortal el espíritu en el dolor del arcano. La larva del pensamiento rasgó el capullo en mi cráneo y abrió sus alas de angustia sobre el idílico tálamo, donde ya nunca la amada me estrecharía en sus brazos, acariciando mi frente donde los sueños nidaron. Ah, qué recuerdos evoca la vieja casa del rancho, donde mi vida fue un sueño desvanecido en sus manos, y el canto de las alondras cegó su nombre en mis labios. Y desde entonces mi rumbo
sin fe ni amor por los campos, huyendo voy de mí mismo como una sombra sin llanto. Gracias. Muchas gracias, maestra Silvia. Ese poema es el romance de la niña ausente, ¿no? Exactamente, sí. Ok. Bueno, vamos a decirle que entre sus poemarios publicados desde el año 1939 y a lo largo de 5 décadas, destacan Rosas Pálidas, La Parábola del Águila, Antología Poética de la Flor Natural y Canto al Paisaje de Bolivia. Maestra Silvia, por ahí tiene un poema más para dar lectura. La leyenda de El Dorado. Y dice el poeta, bajo el ardiente luminar del trópico, como el hidalgo caballero andante, jinete en ilusorio rocinante, sueña don Ñuflo con un país utópico. En la pupila azul de un lago hipnótico, ve una ciudad de mármol relumbrante, almenas de ónix, fuentes de brillante y aves canoras de plumaje exótico. Va el ausente Paitití en su palacio, y a caimanes con ojos de esmeralda, custodiando sus puertas de topacio. Turba su mente el colosal tesoro, y en los oleajes de la fronda gualda, el sol incendia la leyenda de oro. Ahí termina el poema. Muchas gracias, maestra Silvia. Bien, hemos llegado al final de esta velada literaria de este 5 de junio del año 2024, donde los poetas sin fronteras, María Teresa Galaz, Angélica Arriola y la maestra Silvia Aquino nos han acompañado para conocer un poco más de la obra de este poeta y escritor de Bolivia, Javier del Granado. Nos despedimos con la ilusión y el propósito y con la finalidad de seguir conociendo un poco más de este gran poeta. Saludos, buenas noches.